Kita udah sampai di tempat yang kita tuju. Oh, ini tempatnya rupanya. Sebelumnya Bang, saya ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, yang mulut dari pasar Minggu warnanya merah udah pasti matang. Masih ngantuk. Ayah lama menunggu, ayah kira abang rombongan gak jadi datang. Wah, ini parah. Saya kira jadi datang. Bang, kalau beli pepaya pilih yang matang, matang tersisa pandai dijemur. Kenapa? Kalau Bang Ipan kagak jadi datang, waduh kapiran. Nih Bang Ipan bisa nyebur ke sumur. Oh, lantaran kejahatan abang yang belum di sumur. Bang, maka kue ini matang tengah hari jangan dipetik-petik sama dahan-dahannya. Kalau abang datang kemari, saya pengen tahu maksudnya tujuannya. Jadi abang belum dikasih tahu ya, Bang. Kau pengen tahu, Bang? Ini begini Bang, Ya. ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Ya. Kalau bukan lantaran perempuan yang ada di dalam, gak bakalan jauh-jauh dari Pondok Ranu di dalam kemari. Oh, abang lantaran terawat datang ke kampung kayak ke Rawalele. Emang bulu murid terbang ke awan, terbang tinggi, jangan ditangkap. Abang ke lantaran perawan, emang di kampung abang cewek kagak ada yang tangkap. Nih, barangan ya. Oh, nggak tahu lihat dia di belakang. Nenek-nenek pakai leggingnya udah cantik. Apalagi anak perempuan. Waduh. Lanjut nih Bang. Tambahin ya. Burung nuri jangan ditangkap Bang, nanti burung nurinya bisa mati. Di kampung Bang Ipan bukan kagak ada yang ditangkap, cuma si nenek yang di dalam yang udah nyangkut di hati. Ya itu jangan nenek apa siapa namanya, tanya dulu. Siapa? Nurul Nabila. Nurul Nabila. Ada dua Bang. Yang itu untuk Uduk Nurul, ini juragan dua anaknya. Ayo. Yang Bang Uduk tadi ya. Bapaknya siapa? Ayo, pengen tahu. Siapa? Almarhum Haji Romli. Betul, abang kagak salah Bang. Abang pernah ingin masuk ke kampung saya. Juragan dua. Oh, dari juragan dulu tuh. Buat nandain. Buat nandain. Tuh. Gara-gara pantat lupa gue ada duit. Bang, ikan ditendang di pinggir empang baik-baik kena uratnya. Perkara masuk bulan jamak kalau sini ada syaratnya. Oh, jadi kalau mau masuk ke kampung Rawalele ada persyaratan. Ada syaratnya Bang. Kalau lu limo jangan lupa sambal kecapnya. Iya Bang. Kalau lu yang mau sebutin apa persyaratannya? Jadi lu pengen tahu syaratnya Bang. Rawalele banyak jawara banyak ulamanya sembarangan Bang. Bang, udah lumping dari Tangerang ke dipin mata jadi menantu. Pasang kuping biar tadi ada punya jago-jago satu-satu. Oh, jadi kalau mau masuk ke sini kudu ngadepin jagoan satu persatu. Iya Bang. Jangan khawatir. Iya. Di Pondok Ranu juga orangnya jago-jago. Banyak jawara. Banyak juara. Lu pengen bukti? Banyak ustad, banyak kiai. Iya. Kasih tahu. Oh, jadi begitu. Iya Bang. Bang. Iya. Waduh, ribut ini urusannya. Ribut biar mau masuk. Jangan kata palang pintu. Ya. Palang kereta dia gigitin. Buset Bang kereta. Mau nongkrongnya limbat. Kalau lu maunya begitu, sampai di mana? Anak Pondok Ranu bakal nurutin. Oh, kalau keras. Bintang di langit berawan-awan gue turun 1001. Berapa banyak lu punya jagoan nih anak Pondok Ranu yang bakal nurutin. Oh, keras Bang. Emang bukan emang main emang ikan tempat yang nanti kalau kamu emang bukan kita bukti. Oh, jadi lu mau bukti. Gua pengen bukti. Gambar kampung Gusti. Iya. Ada gambar ada bukti. Bukti mana jago? Tong. Mana jagonya mana? Mana jagonya? Kemarin 5 bulan di Banten. Oh, berguru ilmu. Bang. Apa? Apa? Ini jagonya Bang? Ya. Jagonya gambar ini Bang. Pohon cemara batang lurus ketiup angin bergoyang-goyang. Yang begini bilang jawara. Ya. Set badannya kurus, gua tiup juga meriang. Eh bang, Ya. mundur mundur jangan mundur nemu belati di tengah sawah. Eh sobat, lebih baik kata lu mundur daripada pulang tanpa nyawa. Wah, ayo pantangan buat anak pondok randu, Bang. Udah mendingan lu minggir lah, Bang, aku mau masuk. Oh, lu nyuruh gua minggir. Ya. Minggir aja, minggir, Bang. Taruh. Tuh, op. Dari juragan gua. Juragan lo. Iya dong. Ntar juragan gua ada Cang Haji Sepur sama Bang Mahfud. Ini baru hijau, baru hijau. Ntar dikit lagi keluar. Apaan? Apa yang keluar? Ya kiai lo ini mah lo. Ayo tiba. Keras. Ya. Hei. Tuh, anak pondok randu tuh. Juragan gua. Juragan siapa? Anak pondok randu. Anak lele itu mah. Copotin. Enak aja lo. Anak pondok randu mana ya? Tuh. Ah, Ambilin, saya. Juragan lu loyal amat. Loh. Iya. Doang aja doang. Juragan gua. Ayo tembak aja doang, ayo. Anak pondok randu mah loyal. Ayo, lawan, jangan takut. Jangan kemaluin. Tuh. Jangan lupa nih. Ustaz. Iya. Wes. Lawan, matiin aja toh. Kemarin juga itu. Oh, kalau kalau. Terus neng. Udah, kita mau jagain lu matiin aja udah. Dibantuin, ketakutan. Ada. Ayo. Gitu doang. Ulang tahun ntar. Ngomong Kebetulan lu udah kalah. Kalau makan gua dulu lu. Mana dia dulu? Kalah. Jago juga dia itu. Iya. Karet. Ayo. Gua eleh. Mele. Iya. Ya. Batu sekarang. Kita pulang. Bos ya. Ribet urusannya kita. Tenang, ada aku. Ada aku. Ayo kan lawannya. Gua dulu kali ya. Wah ya. Sok mangga. Wah iya. Lagi prestasi. Gua mau ntar mau ulangan. Iya. Mundur. Orang yang kecilan apa? Jalan lu. Anak pondok randu pengen masuk dihalang-halangin. Iya. Lu bekeras masuk. Burung kucikai, burung kutilang kalau terlepas terbang melayang. Kedatangan gua berserta anak pondok randu bukan minta atau harta barang. Apa? Begitu. Nggak dikasih masuk, ini hari bakal terjadi perang. Waduh. Gua nggak ngerti. Juragan, bikin perang jadi ini nih. Jadi enak oleh. Malu mana oleh. Lu pegangan, awas jangan ada rokoknya. Jual. Kalau di anak nih, anak rolele, sombong amat. Oleh aja. Cari yang peluk. Puas, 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 puas. Oh. Juragan kita udah nyampe. Anak pondok randu lagi aja. Tahu tenang. Abang jangan gimana nyawa makanya. Perasaan saweran dari sono mulu. Anak pondok randu mah loyal. Oh. Tenang oleh oleh wah, jangan tekor. Lu tenang-tenang mulu nih. Oh, lu. Lu simbang lu pegang mulu. Saweran penting takut injek. Iya benar. Ayo tawaran mah. Mati. Udah. Kecil kan orangnya. Dulu. Lah pulang mau ngapa ngapa gini. Udah anak kecil. Siapa yang diaduin? Lawan. Tadi kan? Lawan yang mana mana? Yang mana? Oh, yang gede. Ayo, ayo, lawan, bentar. Mau mana kecil, kita gua lawan terus. Tuh, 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 Pungut, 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 ambil, ambil. Duit. Mau dia mau berantem. Kalau nggak duit, kagak ide. Duit anak gua. Tadi gimana? Ayo. Gitu. Yang tajam-tajam turunin. Gua taruh golok udah. Golok udah taruh. Ah, Cincin, udah. gigi. Udah. Tongkat ya, Pak. Ini tajam gua ngeri infeksi tetanus. Biarin aja. Ayo. Amat Lin. Ini gara-gara dia orang kagak jadi imam. Biarin dia mati sama lagunya. Lin. Jago begini. Kamu di masa kembang. Apa? Hari ini dia ada pesta. Iya. Nah ini gara-gara lu nungguin dia nih. Ini susah banget kayak dia. PA. Nih, ya bagaimana? Ya. Yang enak pakai sama kain. Nih, begini tolol. Gimana? Tolol. Begini. Iya. Tuh, begitu. Oh, begitu. Iya. Lu tahu kencang, PA. Emang gimana? Sama teman. Tuh. Iya. Sama teman tuh. Iya. Halo, teman. Buset. Sial. Beneran dia. Bos gue. Apa? Yang tamu kering. Tuh, tuh. Ya, Juragan gua. Gua jadi lupa. Soalnya cepet. Dari Bang Mandor Mabut. Dari Bang Mandor Maput. Iya, dari Ustad. Dari Ustad. Iya, enak aja lu. Keluarga besar siapa itu? Kang Haji Romli. Bang Haji Romli. Hei, what? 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 Wah, lu. What? Wah, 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 lu. Ya. Ya, Jago bengek. Jago berujang-ujang. Bengek gue bengek. Gue yang ngadepin. Terusin. Teblak. Mundur. Apaan mundur? Siapa lu? Gua malu sama anak rolele kalau gua mundur. Apalagi gua sama anak Pondok Randu. Wadah. Oh, lu jagoannya anak Pondok Randu lu. Anak Pondok Randu. Lu nggak nanya nama gua siapa? Nama lu siapa? Muhammad Jainuddin. Waduh. Hari ini nama gua Muhammad. Iya. Hebat lu. Iya. Iya, taruhin dulu kok. Udin, Apa? Udin. Ya, Udin. Lu kenalin gua si Bunder anak bulak bong. Ngapa? Dor. Mana lupa. Emang gua jadak. Udah lu mundur dah. Apaan mundur? Gua tuan rumah gua mundur. Ya. Biar bener lah. Hei, ini apa lu? Ini apa? Nonton ada yang ngisi koin. Tadi Haji apa namanya? Oh, Mandor Maput. Kalau Mandor Maput belum nambahin, gua belum serius berantem. Oh, belum serius. Hari ini mah. Hari ini. Kita udah nukerin. Oh, nukerin. Enggak sendal tuker. Yang satu sepatu sendal. Tuh. Tuh kan? Iya. Mandor Maput nih. Dari golongan lu. Golongan gua. Golongan gua mana ya? Serius nih. Oh, serius. Gua tadi dari Mandor Maput itu beneran. What bos? What bos? What bos? What what what? Awas. Lu jangan bengong aja sejauh lu kan jadi kita lu. Manja ada gua lawan empat lu beloman. Ayo, hancurkan Majapahit. Semuanya udah nggak payah. Sial. Ini anak kamu Melayu nih anak. Apa? Weh, gua mau masuk juragan gua. Juragan lu mau masuk? Oh iya. Mau ngapain? Gua duduk di pelaminan. Pelaminan. Ya, duduk di pelaminan. Juragan lu mau masuk ke pelaminan. Oh iya. Tanya juragan lu siapa namanya? Gua juragan gua namanya. Iya siapa? Gua kenalan dulu berarti gua lupa. Mau masuk-masuk aja lu ngebela juragan nggak tahu namanya lu. Kenapa gua ya? Belum malu udah ngop. Ayo, jangan malu tang turunan. Tentang turun. Gua bisa gua. Set. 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 Kawan. Lah jago gua apa pada ngap begini? Oh bukan yang ngap. Iya. Bayaran sama. Iya. Lu lawan nih gantian. Dulu. Ini main bohong-bohongan. Lah, ini sebenernya. Naboknya bohong-bohongan. Emang apa? Ini begitu. Lawan. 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 Bapak gua di rumah. Di rumah bapak harus sini lu lawan. Ini duit mah masalah duit beda. Ngapain? Lah lu ngapain? Lu ngapain? Iya, lu ngapain kamu gua? Gua nganter juragan gua masuk ke dalam. Mau masuk kemana? Wah, ikut lah. Pelaminan. Mau ke pelaminan? Wah. Pelaminannya gua bongkar. Gua duduk di bangku. Bangkunya gua pecahin. Gua duduk di ambar. Ambalnya gua gulung. Gua masuk ke dalam. Gua ngikut. Apa nama? Gua. Si Usup. Usup. Iya. Sup. Jalan-jalan ke pasar Rebo. Jangan lupa beli kado. Kenapa? Si Usup, ini hari jangan jadi jago. Lebih baik lu ngangun ke bosok. Keboran mana tuh? Yang penting ada kebonnya. Emang, Woi, di atas kerobong ada palu, ambil kampak di dalam sumur. Ngomong depan gua jangan belagu, muka lu kesepak di ayo, jemur. Saya pakai jemur gua. Waduh. Mana karetnya pada lepas. Stop. Kakramang kayu lira tukang gahar rodanya tiga. Terus? Yusuf gini hari jangan banyak ngomong. Ntar pinggang lu gua bikin patah tiga. Waduh, parah. Emang hindari nggak usah banyak ngomong, nggak usah banyak cerita. Pok ame-ame lalang kupu-kupu, keprok biar ame nih jago mau aja. Oh. Lawan Sup. Wah. Usuf ini. Tahu nggak? Masuk, masuk, tambahin, Siapa ini? Nggak tahu ikut-ikutan aja tuh. Ah, gua pemain sinetron, gua tahu. Wah, lu ribet banget orang mau nikah dihalang-halangin pakai syarat-syaratan. Emang kenapa? Emang kenapa mau nikah? Ya mau nikah urusan dia. Abang enak nikah, kita dibaca. Ayo, jangan bikin malu tang turunan. Kenapa, Bang? Lu yang kenapa? Nah, gua mau ngalangin juragan lu masuk. Begitu? Iya. Begini aja, Bang. Kenapa? Ini peci gua warnanya hitam. Iya. Makanya juga kudu dipaksa karena nggak muat. Emang kenapa? Sebenarnya hari ini gua nggak mau berantem. Kenapa? Berhubung lu yang maksa apa boleh buat. Tuh. Musrik. Musik. Op, op. Jago kerokan mulu. Jago kerokan mulu tolol. Oh, diam, diam. Gua topeng monyet. Undang-undang. Iya, tetap monyet. Ya. Jadi kira emang gua topeng monyet. Ayo. Lah juragan lu juga jatuhnya kemana? Ini gua mau serahin ke yang berwajib. Oh, iya, masjid. Enggak, udah banyak beda. Janda tua. Enggak, habis siapa? Ini gua. Ada lagi kali. Ini baru yang biru-biru. Yang biru. Habis ini yang merah-merah. Duit cepean. Enggak, orang men. Gue kecil-kecil pintar ngelocok. Lucu. Dia ketawa. Ayo. Dari Pondok Randu mana ya? Belum, belum. Op, itu baru anginnya doang. Baru anginnya doang itu. Baru anginnya doang. Terus ini nih. Terus dong, kemudian bikin malu anak Pondok Randu. Bagaimana, Bang? Masih penasaran? Oh, Itu baru anginnya doang. gua sebagai penentu ini. Gua ya. Gua kalah, gua menang. Nggak jadi masuk. Gimana ini? Mundur. Nggak bisa. Kata gue yang paling bagus tuh yang merah itu, yang jas itu. Dan apa itu? Anjing. Baru itu. Lah, jok kita kalah dua ini. Wah, ya. Lu boleh jatuhin sahabatku. Oh, sahabatku. Iya. Masih ada baik. Wah, Apa? wah, wah. Ya. Hah? Wah. Wah. nggak bisa bangun. Sebab tadi belum ngopi. Oh, belum ngopi. Ya. Lu jangan malu-maluin Haji Romli. Loh. Mandor Maput. Hah? Wah, wah, wes. Wah, wah, wes. Wah, wah, wah. Wah, wah, udah. Jadi anak yatim. Aduh. Kalah dulu. Bagaimana? Waduh, luar biasa abang bawa jawara, bawa jago. Sekarang ini bang tanggal, gue tanggal ini saya cari, ayam bangga ibu bapak hantu yang begini saya cari. Oh, jadi yang kayak Bang Irfan yang dicari-cari. Betul bang? Gua ada pantun. Pantun lu. Pisang batu, pisang lempenen, gado-gado si kacang tanah. Pantun lu. Perempuan satu banyak yang kepengen. Ya. Insya Allah kalau jodoh nggak bakal kemana. Nah, Lu ada pantun. Gua punya pantun. Besok hari Senin, besoknya hari Selasa. Iya. Hari ini dia jadi pengantin, besok malam baru berasa. Nah, itu. Ngapain itu? Ngapain? Bikin amplop. Gua juga ada pantun. Gua manggis, gua pepaya. Gua kedongdong, gua salah. Terus? Itu nama-nama buah. Pantun. Dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada saudara kita. Kita teruskan lagi berbanyak, selanjutnya kita ada acara berbagi yang nanti akan dilakukan oleh Mas Irfan. Maju dimaafkan Irfan, Mas Irfannya aja itu, Mas Irfannya itu dilepas. Oke. Dan segitu aja semuanya. Kemudian Ibu, boleh sampaikan. Cukup, silakan berlanjut ya. Maju. Pelatihnya dia ambil. Jadi kita lakukan secara pelan ya. Pelan-pelan aja ya. Jangan dulu dikalungkan, Bu. Baik, Bapak Ibu yang berbahagia dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim. Bahwa kembali yang menyaksikan perwakilan ibu dari calon mempelai wanita kepada calon mempelai pria. Pelan aja, Bu. Ini sebagai simbol bahwa calon Rapin. Tahan, Bu. Tahan, Bu ya. dari orang tua atau keluarga besar dari calon mempelai wanita. Terus dirapihkan melatinya, Ibu. Diurut sampai bawah Ibu. Dari sampai bawah diurut. Oke, cium tangan ibunya. Ini cium tangan. Tahan, tahan. Ya, sambil dipotong. 1, 2, 3. Sekali lagi. 1, 2, 3. Oke, cukup. Oke, cukup. Ibu boleh mundur ini. Ibu mundur lagi. Bapak sekarang mundur. Maju, Pak. Assalamualaikum. Tangan apa ya? Tahan, Bang. 1, 2, 3. Sekali lagi. 1, 2, 3. Oke, cukup. Ibu boleh lagi, Ibu. Sekarang salaman sama calon misalnya. Boleh. Ibu maju. Ibu maju. Enggak. Salaman, silakan. Eh, salaman, Ibu. Tahan ya sambil dipotong, Ibu. 1, 2, 3. Sekali lagi. 1, 2, 3. Boleh. Gimana itu? Sisi kiri, sisi kanan. Tahan, Bu ya. Tahan, tahan. Tanya lagi, Bu. Udah lagi ganti. Ganti lagi. Nah, gitu. 1, 2, 3. Ya cukup. Nah, Ini dulu. Sayang ya. Ini cukup, Ibu. Siap. Sekarang Bapak dengan Bapak sekarang belum salaman juga. Ibu agak dulu. Bapak dengan Bapak sekarang belum salaman. Apa aja, Pak? Ini sebagai bentuk keterangan Tahan, Pak ya. Sambil dipotong. Sampai kedatangan keluarga besar dan 1, 2, 3. Sekali lagi. 1, 1, 2, 3. Cukup ya? Oke, Bapak silakan kembali ke tempat. Cukup. Ibu, di sini. Ibu sama Bapak. Oh iya. Di sebelah kanan dari Mas Tama. Di sini. Jadi aku mau ke Di sini. Oke, berarti di sini apa Pak Ibu? Ya, Ibu, boleh. Bu di sini dulu. Bapak dari samping kanan foto bersama dulu ya. Ya ini boleh. Buka barisan. Boleh lihat kameranya? Oke, semuanya ada. Lihat kamera senyum ya. 1, 2, 3. Tahan sekali lagi. 1, 2, 1, 2, 3. Masih ya, Ibu jangan merem ya. Ibu jangan merem. Lihat kamera yuk. Lihat kamera. 1, 2, 3. Ya, rekam. Yang gue jalan. Yuk silakan. Baik sekali Bapak Ibu yang berbahagia, inilah sebuah pesan dari calon mempelai pria dan calon mempelai wanita. Bapak. Dari Bapak Sabidi Putra dan Ibu Puji yang yang sesaat lagi akan bertemu dengan pujaan hatinya untuk melangsungkan prosesi akad nikah pada pagi hari ini. Kemudian kami informasikan kepada keluarga besar dari calon mempelai wanita nanti, mohon untuk kiranya, yuk silakan untuk Mas Irfan dan keluarga agar bisa menuju ke tempat prosesi akad nikah kita pada pagi hari ini. Bapak Ibu yang kami hormati, inilah keluarga besar dari calon mempelai wanita dan calon mempelai pria. Pertama kita menyambut kedatangan Ahmad Irfan Fauji pada hari ini dan langkahnya yang sangat pasti tentunya ingin memiliki seorang pujaan hati yang berada di tempat ini atas Iya. Hadirin yang kami hormati, hari ini kami dengan